Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Hallo! Un felis mainta, bon bini den awe. Nos ta riba djamars 29 di september. Si bo tende bon, nos ta den di nuebe dia di nos lockdown leve aki na Boneiru. I awe tambe seis or lo ta bai tin un rueda di prensa pa nos wak kiko ta sigui pasa entrante djaweps prome di oktober. Pero prome ku tur kos, na mi a bon bini na abo ku ta sigui nos aki na Boneiru, na Kòrsou, na Aruba, Saba, Seychelles, Sint Maarten, Hulanda i rònt mundu riba nos diferente plataformanan sosial. Bo por sigui nos tambe riba nos página di Instagram Awe Bonaire i bo por wak nos tambe riba nos página di Facebook di Dutch Caribbean TV. I si bo a pèrdè un programa meinta, no wòri, tres or dje tardi ripitishon ta i tambe semper riba e YouTube channel di Dutch Caribbean TV. Des kompartí si bo a un tópiko sumamente interesante òf un programa o entrevista, djis pa nan wak awe. Pasobra e tempu ku nos kada un tin ta pa awe, sigur sigur. Grei ku bo t'ei, anto grei tambe ku bo a lanta awe, mi ta spera ku bo a lanta ku hopi ánimo, ku hopi gana di enfrentá tur loke dia aki tin pa trese kuné, pero sigur ku e energia positivo pa bai dor di e dia di awe. Yama danki, ta gradesido pa kada kos, pa e kos di mas chikitu ku ta e kos di mas grandi eigenlijk, bida, rosea, salú. Yama Papa Dios danki p'esei i whatever ku bo no tin tra riba dje pa bo yega, pero ta konsiente si di tur loke ku bo tin te ku awor aki. Semper e por ta mas pió, mi ta bisa semper. Dios ta kontentu ku e situashon ku bo ta den i ta gradesido riba tur kos pa e situashon ku nos ta den awe. I sigur e parti ku nos no por laga afó, ku no por keda den nos programanan di tur mehinta den awe ta nos ban tira un bista asina kon e situashon na Boneiru ta relashoná ku e kasonan di Covid 19. Manera mi a duna na inisio, nos ta na e di nuebe dia di e di dies dia di nos lockdown leve. Awe tardi, seis or dje tardi, Gezaghebber di Boneiru, Edison Rijna ta bai duna un rueda di prensa pa asina e por informá nos kiko lo ta bai ta e siguiente pasonan. Ayera, Prome Minister di Hulanda, Mark Rutte, i tambe Minister di Salubridat a duna un rueda di prensa pasobra na Hulanda si e kasonan ta bayendo nan ta hopi, laga nos pone asina. Den un paviamentu plat nan ta birando dimas i nan a tuma medidanan un poko mas severo pa purba di di tene e kontagio un poko mas abou. I un di e medidanan ta pa personanan por traha for di kas mas tantu posibel, traha for di kas, deporte lo tuma lugá solamente ku personanan ku tin ku hasi deporte, pues sin públiko, no ta manera e último simannan ku nos por a mira stadionnan di futbòl yen yen na momento ku ta tin e kompetensianan. Entrante di awe esaki no ta e kaso mas, nos ta bai haña stadionnan bashí atrobe i tambe otro muchanan, otro deportenan di mucha tur lo tuma lugá sin públiko i tambe horeca lo sera dies or djanochi i mester tene kuenta ku e distansia sosial di un meter i mei. Loke tambe a yama mi atenshon di e rueda di prensa di Prome Minister di Hulanda ta e echo ku el a duna di konosé ku awor aki ta obligá, bon e no a bisa ta obligá, pero en todo kaso ta e ta e ta rekomendá pa tur persona usa nan tapaboka na momento ku nan ta bai un supermerkado. E no ta obligatorio, pero e supermerkado por bisa bo ku bo no por drenta sin un tapaboka. Pues nos ta mira esaki en todo caso na Boneiru ya ta hecho na hopi establecimentu e ta un obligacion pa bo bisti bo tapaboca prome cu bo drenta pero loke loke a yama mi atencion dicon a yama mi atencion pasobra na prome instante señor Rutte no tabata masha pro mondkapjes el a bisa cu nan no tin masha efecto pues no tin necesidad pa usa nan pero awor aki Rotterdam, Den Haag cu Amsterdam su casonan ta creciendo. Rápidamente el a konsehá pa henter Hulanda pa tur hende kuminsá usa e tapabokanan. Ainda no a yega na e punto ku ta bai tin un lockdown i tambe a bin entre otro Boneiru ta un kódigo oraño pa Hulanda i tin mas paisnan ku ta kódigo oraño i asta kòrá na pa Hulanda pues e opshon pa sali for di Hulanda ta hopi minimal. Pero e kontagio na Hulanda mes kaba ta saliendo for di man. Pues laga nos ban wak kiko en bista ku di e rueda di prensa ayera na Hulanda gezaghebber di Boneiru lo bai informa nos awe tardi. Un dje preguntanan dje periodista ta ta na ki momento ta bai bin un lockdown na Hulanda. I e kontesta di Mark Rutte tabata ta ku ta purba evita esaki mas tantu ku ta posibel. Pues por ta esei tambe Ta e e konseho ku RIVM a duna gezaghebber di Boneiru? Nos no sa, nos ta bai wak e awe tardi seis or durante e rueda di prensa. E kasonan en todo kaso na Boneiru si a sigui oumentá, entre un promedio di nos bisa seis kaso pa dia, i tambe nos por a tuma nota ku ayera un di e pashèntnan a wòrdu transladá pa Kòrsou pa kuido médiko mas avansá. I di bèrdat nos ta spera ku e por rekuperá, Dòkter Armelijn por rekuperá mas pronto ku ta posibel pa asina nos por tine bèk pasobra Boneiru ya kaba tin skarsedat di dòkter di kas i pèrdè un dòkter segun sigur ta un lástima. Nos kasonan ta duna te ku ayera sifranan ofisial ku nos a risibí di Departamento di Salubridat Públiko ta indiká ku nos tin Te ku awor aki un total di 97 kaso positivo, di kual 79 kaso aktivo. Pues te ku ayera nuebe kaso a bini aserka di Covid 19. A tèst 1866 persona, 1769 ta kaso negativo, tin 289 persona den kuarantena, dos hospitalisá, 17 persona a rekuperá i un morto ta e E sifranan ofisial ku nos tin di Boneiru te ku ayera djaluna 28 di sèptèmber. Dus mas den transkurso di dia sigur lo bin e e mas resultado dje kasonan pa nos wak kon e sifra aki ta bai tuma lugá. Si bo kohe un promedio di e kasonan aktivo ku nos tin na Boneiru pa habitante pa 10.000 habitante, nos eigenlijk ta den kódigo kòrá, loke ta nifiká ku Eigenlijk nos mester tin un lockdown completo, si nos wak per capita, no? Pa cuanto persona ta biba riba Boneiru y cuanto caso positivo nos tin te cu awor aki. Pero loke si nos tin cu remarca ta cu no tin hopi persona hospitalisa, pues esey ta algo positivo y e otro parti positivo ta cu te cu awor aki e sintomanan cu tur e personanan cu ta positivo aktivo na Boneiru ta hopi leve. Pues kisas ta bisa ainda nos no tin un lockdown, pero atrobe e question mark ta keda pa nos wak kiko gezaghebber ta bai informa nos awe tardi seis or en konekshon ku e kaso nan na Boneiru. Si bo tin kualke sintoma, e number di telefòn di Salubridat Públiko ta habrí 0800 0800 òf tambe bo por tuma kontakto ku bo dòkter di kas. Si bo ta den kuarentena pa e 289 personanan, por fabor keda kas. Bo no tin nada di buska riba kaya i ta tin sierto konfushon riba Facebook si a bin lockdown leve pero da kasonan a keda oumentá. Mense mense mi ta bisa nos por bin ku diferente regla pero si nos no kumpli ku nan e responsabilidat no ta den man di mandatario ni di gezaghebber pero e responsabilidat ta den nos mes man. Si bo sa ku bo a tèst i bo ta warda resultado, bo mester ta den isolashon. Kumpli ku esaki, si bo ta positivo, bo ta den kuarentena, keda kas. Ora kabi tra mi sa solo ta kima, ta ta hopi kalor, pasa kualke establesimentu hinke, bo sa, momento ki bai awa den vrizer mei ora e ta mesun friu ku kualke un kaminda bai palu. Pues laga nos tambe ban kumpli ku e reglanan pa asina nos por tene e kasonan minimalisá. Nos bula shen si nos tin ku wak. Nos ta na 97 kaba pues. Laga nos ban wak kon e kasonan ta bai ta despues. En todo kaso nos tin nos topiko di awe tambe ku nos ke ban anto wou. Nos ta bai papia over di dje awe e yama nos ta bai papia un ratu over di self defense. Hopi bia ora nos tene palabra self defense ya kaba nos ta kuminsa pensa karate kid, na pia den laira man di tur banda pero tin tin e e importancia y nos ta y nos ta stoot e af pasobra nos ta pensa cu no e cos ei no ta pa mi ta hendenan agresivo cu no por controla nan mes ta haci e tipo di cosnan. aki. Mas aki rato nos ta bay combersa cu nos invitado di awe tambe pa e por splica nos un tiki mas tocante self defense, pero awor aki mi ke pa nos papia un rato riba e importancia di por defende bo mes. Hopi bia of den nos cultura nos no ta lanta cu e pensamento y e mentalidad cu nos tin cu defende nos mes. Nos tin e dicho tan conoci cu laga pa Dios, bo sa laga e bay, E ta sa ke ta ta hasi na e momento ei. Te na momento ku kosnan por sali òf ta sali for di man, anto hende nos ta tuma otro otro rumbonan ku tampoko no ta esun korekto. E ta hopi importante pa kada un persona por defendé bo mes. Tur hende, no ta importá mi kuantu forsa bo tin, kon grandi bo ta, kon chikitu òf kon inteligente bo ta pensa ku bo ta, tur hende tin e derecho pa defendé nan mes. Awor, dikon bo sa bo ta pensa ku na Boneiru tòg nan ta pasa des nos no tin e nesesidat aki? E ta kuminsá na kosnan ku por ta pa nos ta chikitu, no? E siman aki tin e siman di bullying na skol, pues e siman kaminda nan ta para ketu pa nos stòp ku e punto di tentamentu. Nos ta konsentrá hopi riba mucha e base di tentamentu, pero por ta na grandi nan a disidí ku nan ta dun'é otro nòmber, ah, peer pressure, pero e ta tentamentu. Anto ta yega un momento ku ora hende ke agredí bo, kiko bo ta hasi? Kore bai? Esei ta bo úniko defensa? Grita? Esei lo ta bo di dos defensa? Awor si e dal bo un kònòp awor, ki bo ta hasi? E ku e bo choka wo, ki bo ta hasi? Bo yega bo kas, bo a bafa e outo, un hende a ku e bo choka. Bo a kuminsá grita yama bisiña, yama polis? No. Tin kosnan ku nos por, ku nos mester ta prepará p'e den bida. I hopi bia nos ta konsentrá nos mes solamente riba e parti di e parti finansiero i nos ta laga dos parti ku ta hopi importante afó, ku ta e parti salubridat i tambe bo bo defensa personal. E ta hopi importante paso tin bia ta djis bo tin ku laga un hende ripará ku bo ta serio. Mas aki ratu nos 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 invitado lo bai bisa nos par di téknika fásil por ta ku nos por hasi i i praktiká na kas mes. Pero bo tin ku laga hende mira tin bia ta serio ku bo yu tambe tòg. Ora bo tin un yu òf bo ta ku un mucha bo wak un karo tiki serio e ta komprendé ah e kos aki ta serio. Wèl den bo defensa personal bo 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 área, bo zona personal tambe ta importante pa bo laga hende sa for di un distansia awor aki bo a krusa. I despues ku bo krusa esakinan por te konsekuensha. Tin bia sin bisa yun palabra. Anto esei ta self defense. En todo kaso pa ami. Mas aki rato nos invitado ta bai splika nos kiko kiko eksaktamente ta self defense. Tin unu ku e parti di pistol ku ta hopi hopi great. Paso, hopi bia ora un hende aserká nos ku un pistol, nos ta hisa man, ha, nos ta kòrda pelikula, anto nos ta kuminsá grita, ah, kai den pániko. Pero Mester Ken ta siña nos ku tin otro métodonan ku bo por de kon bo por defendé bo mes na momento ku un persona aserká bo ku un arma di kandela. Ban chèk'e. Esei ta Master Ken. Boneiru tin Coach William i djis aki rato nos ta kombersá kuné tambe pa nos wak ku nos por siña e téknikanan aki pa por defendé nos mes. Tambe nos ta ke pa bo hari un tiki riba e djamars aki sigur sigur. Nos rekomendashon di awe, bo ya ta un tiki mas serio paso na aña 1999 a tuma lugá un masakre, si mi no si mi no ta erá un di e promé masakrenan na skol na Merka i esaki a tuma lugá na Columbian High School na Colorado. Einan dos mucha hòmber a drenta nan high school i a tira en total diesinku persona mata pero diesdos mucha di nan klas. Awor ora bo wak e historia bo ta puntra bo mes si e muchanan aki tabata por self defense, nan por a evita e masakre aki di tuma lugá? Ban check e trailer. Mom's gonna kill you. What? What are you doing? Dad, I'm driving. Get out of the car, Dad. Hey Eli, what's up? How's it going? This is uh, this is not going to do it. These long pants. Everybody else is wearing shorts. What's the matter? I don't want to talk about it. He's so cute. So cute. He has a girlfriend? Mm-hmm. Since when? You didn't know that? No, I didn't. Okay. Good question. What they do is that they will sit up in this higher energy state. Where are you riding? Oh, this? Yeah. It's my plan. For what? Oh, you'll see. What are you doing? Just keep going. Don't come back. Hey, sir, don't go in. Sir, don't go in there. Don't trust me. Just don't go in there, please. What's wrong? Nothing. You're crying. Yeah. Is something bad? Elephant, dus si bo tin un tempu check anto mi ta kere ta hopi importante tambe pa nos train nos yunan pa nan por defende nan mes pa por evita cualkier cos. So na momento cu abo como mayor tin cu bay scol pasobra bo yu ta wordo tenta of di un tentamento e cos a bira un bringamento innecesario, bo sa e tipo di cosnan ey no mester. Si un mucha ora e por defende su mes ta mas sigur di su mes y sa unda su limitenan ta. Promé nos bai pa un pausa nos tin tambe nos pronóstiko di tempu pa Boneiru. Danki na KNMI. Bálido pa awe, djamars 29 di sèptèmber te mañan djarason 30 di sèptèmber. Nos wer ta lo siguiente. Awe lo ta okashonalmente nublá i prinsipalmente parti mehinta lo tin algun awaseru, posiblemente ku mal tempu. Mañan lo ta parsialmente nublá ku chèns tiki pa un awaseru. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 29 grado Celsius. E bientu ta supla oos i lo ta moderá te basta fuerte. For di awenochi te mañan mehinta posiblemente fuerte. E altura di ola ta entre un meter pa un meter i mei i lo oumentá te na un meter i mei pa dos meter. Lo disminuí mas lat mañan te aproksimadamente un meter i mei. Pues tene kuenta ku esaki. Esaki ta nos pronóstiko di tempu pa awe. Ku esaki tambe nos ta bai pa un pousa den awe. Ora nos ta bèk nos ta kombersá ku nos invitado di awe, William Evers, riba Self Defense. Bèk un bes. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. E vírus di corona ku ta okashoná e malesa Covid 19 tin henter mundu den un pandemia global. Pero kiko ta un vírus? Un vírus ta e agente biológiko di mas chikitu ku nos ta konosé. Un vírus ta konsistí di material genétiko ku ta duna instrukshon pa traha mas vírus, rondoná dor di un kápsula di proteina pa protekshon. E kápsula di proteina akí ta rondoná dor di un lag di fèt ku ta yuda protegé e vírus, pero tambe ta kontené e proteinanan ku e vírus mester pa por drenta e sélulanan di e hendenan, bestia òf mata ku e ta infektá. E vírus di korona ta wòrdu asina yamá dor di su forma, ku parse un korona. Síntomanan di Covid 19 por inkluí síntomanan di grip, manera nanishi ku ta kore, doló di garganta i nister. Tambe por inkluí tosamentu, difikultat pa hala rosea, keintura i pèrdida di bo abilidat pa hole òf smak. E vírus no por move di su so, pues nos tin ku prevení ku e ta infektá nos. Pero kon bo por hasi esei? Un di e maneranan ta pa mantené un distansia sosial apropiá. Pero kiko ta un distansia sosial apropiá? Kada bes ku mi sali kas mi mester bai un ku un meetlint? Esei no ta nesesario. Laga nos duna bo par di ehèmpel di kiko ta un distansia sosial apropiá. Un distansia apropiá por ta, dos hende ku man di strèk hasiendo un brindis. E hanchura di un pikòp. E largura di un buriku. Si un buriku ta pas entre boso, bo ta bon. Un otro manera pa prevení infekshon ta si bo tin ku nister òf tosa, usa un tishu. Ora kaba ku esaki, bent'é afó i laba man ku habon i ku awa. Si no tin un tishu disponibel, tambe bo por nister den bo èleboog. Nos mannan ta mishi ku hopi opheto i por lo tanto por transportá e vírus di un área pa otro. Esaki ta e motibu pakiko bo no mester mishi ku bo kara promé bo laba bo man. Kòrda laba man frekuentemente, asina ki nos tur huntu por prevení korona. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. I awe, pa djamarsa aki 29 di sèptèmber ta kontinuá i nos ta den nos sekshon di entrevista. Awe nos ta kòmbersá ku William Everts. William, felis meinta. Felis meinta, Tiffany, i felis meinta na bo televidentenan tambe. Great ku bo ta ei pa nos por kòmbersá rato riba e tópiko di self defense. Pa nos kuminsá un tiki, bo ta un un certified trainer? Kiko esei ta enserá? Esei ta enserá ku mi a bai Dallas, Texas na luna di febrüari. Pa por a wòrdu sertifiká, pa por a pasa dor di un akademia di self defense, ta algu ku mi kier a hasi, mi no kier a djis hasi algu anto mi no ta sertifiká, mi no ta ofishal den dje. I na luna di febrüari mi a bai despues di tin un aña i mei ta train kaba, mi di no, awor ku mi ta sinti e oportunidat a yega tambe, so mi tabata buska diferente akademia, pero ta difísil haña un ku ta fit ku lokual ku mi ke, so mi no mi no mi no kier a djis bai anto praktiká òf siña self defense, mi kier a bira un instruktor den dje. Anto ora mi a haña esun na Dallas, Texas, mi di, ugh, e ta un tiki leu si, no tin yu na Miami, pero pero no tabata tin lokual ku mi tabata buska. I ora mi a konektá ku esun na Dallas, Texas, e flow a bai nèchi, nan tabata ègt profeshonal, e splikashon di riba nan wèpsait mes tabata duidelijk. Mi a drenta den kontakto mesora ku nan i nos a make it happen. Despues ta tin yen obstákulo, den kuminsamentu aña ta tin e guera, na na e bombardeamentu na Irak ku tur eseinan, tur hende ta manda no bai, no bai, no bai. Pero ta di komienso tambe na modo di bisa eerste fase di corona ayanan kaba, ta tin diferente obstákulo, pero mi ta tin un soño, mi tin un propósito. I ya, mi a kana pasa dor e vaye di morto bai logra lokual ku mi mester a logra, wòrdu sertifiká, bin bèk i awor mi ta ei pa pa duna un bon servisio na mi pueblo. Bo di ta un soño ku bo tabata tin, dikon self defense? Bon, esnan ku konosé mi, mi tin un background di bokseo kaba. Mi tabata. Pero bo gusta bringa no? Bon ya, si. Nos no por draai rònt di dje, pero komo deporte, komo deporte kaminda bo sa abo ta duna mi green light, ami ta duna bo green light, anto may the best one win. Bokseo tabata mi background, pero i mi a bira instruktor den esei tambe, mi ta shete aña instruktor komo boks coach di bokseo. I na dado momento mi a ripará ku bokseo ta dominant hende hòmber. Ya, tur e trainernan, si mi kompará nan ta aki aya bo ta haña un hende muhé ta bini, pero mayoria ta hende hòmber. I mi kier a ofresé algu tòg ku ta un pakete pa e hende muhénan ku nan tambe por praktiká i i tòg defendé nan mes si e momento presentá. I na e momento ei mi a kuminsá dèbel, a kuminsá bai den e parti di self defense. I ya, ta nos sintá aki nan awor aki komo instruktor di self defense. Ok, hopi bia, sosi nos a bisa na inisio tambe, ora bo tende self defense bo ta tende, bo ta relashoné ku personanan ku ta gusta bringa, pa loko, anto esei ta self defense i ta p'esei yu hende no ta pone atenshon riba dje. Abo ku a bai un akademia ku ta algu ku ta bo ta pashoná den dje, kiko realmente ta self defense? Self defense ta simplemente defendé bo mes na momentonan ku bo bida ta na peliger. Ya, tin tin un tabú rònt di self defense ku mester kibra. Tur arte marsial mes instruktornan, coachnan ta bisa bo, hendenan ku no tin éksito ta hendenan di mas tòf. Dus e e tòfheid ku bo tin di kaya ei ku yu no por hasi mi nada, fo'i ora bo drenta un arte marsial e orguyo ei ta wòrdu kibrá, pasobra bo ta mira ta un máskara e ta. E karakter, e mentalidat ta wòrdu kibrá paso unu por ta mas ketu, pero esei no nifiká ku e no ta peligroso òf e no tin e arte bon dominá. Lokual ku bo ta siña, un di e kosnan prinsipal, primorial ku bo ta siña den self defense òf den arte marsial mes ta e parti di dominio propio. Tur kos ta strategia. Ke men e ta eigenlijk net kontrali di e tabú ku hopi hende ta kere. Dus no ta gewoon ranka kibra anto hasi kiko ta? No, mi tin shete aña komo e parti di bokseo, dos hóben so mi mester a skòrs pa a bringa riba kaya. Di tur e sinkuenta i piko hóbennan ku mi ta train. Dikon? Ta uno, ta dependé ken e instruktor ta, kon e ta trese su lès. Ami semper ta mar'é ku e parti psikoloog tambe, e parti mental tambe, mental training, esei ta pa mi ta hopi importante. I nan sa duidelijk for e trempan kiko e reglanan ta, kiko e konsekuensianan ta. Anto, si bo ke bringa, si bo ta sinti ku bo tin rabia, no ta problema, pero bin djem. Ya, bin djem. Bin na train anto einan bo ta bo ta deskargá tur kos. Nos no ta kachó di kaya, ke men. Bin, bin djem, nos ta train. Nos ta deal ku e agresivo riba heavy bags òf nos ta spar, anto asina bo ta sinti bo trankilisá, anto asina nos ta sigui sprei e ora ei e konosementu, e e integridat ku bo mester i e dominio propio, e perseveransia pa bo por ta un mihó persona mañan ku Dios ke, asta si bo no sigui ku. E boxeo of e arte marcial of e self defense. Ok. Awor, bo a bisa self defense ora ta e momento ku bo ta defende bo mes. Korekto. Na momento ku bo bida ta na peliger. Mi por mi por splika esei lo ta hopi bon. Sí. Pasobra mi ta splika e e alumnonan semper esei ta lokual ke ta e liña ta hopi fini. Eksakto. E Ki ora liña bo ta ta hopi krusa? fini, e liña ta hopi fini. Mi ta gusta duna nan e voorbeeld, por ehèmpel, si un persona trigger bo i bo bai hasi algu e no ta self defense. Ok. Ja, Dus er p'esei- ba falta ku lei. Bo falta ku lei i bo falta ku lei lei di di e e arte marcial. Ok. Dikon? Pasobra bo bida no ta na peliger. Si nan grita mi algu otro banda di kaminda, e promé kos ku self defense ta duna mi ta self confidence. Mi tin mi tin konfiansa den mi mes. Mi mi balor propio ta haltu. Mi sa ki mi por hasi. Anto ora bo sa ki bo por hasi, bo sa ken bo ta, bo no tin ègt nut di hasié, pasobra bo sa ke konsekuensianan tambe ta. Pero kiko ta na momento ku bo bida ta na peliger? Un Juist. kuchú na mi garganta, un pistola na mi kabes. Exactamente. E manera ku ami ta siña Pero nan William ta. foi over, foi banda di kaya nan tambe por manda mi un bala. Exactamente. Pero esei, ora el a manda bo bala, ora el a bira un peliger pa bo. Pero no ora el a, ora el a papia ku palabra. Ok. Ora el a papia ku palabra, bo bida no ta na peliger. Anto, Pero mi kiko no ke ta pe pasa? yega te pe saka e pistol di otro manda. Exactamente, pero ne si era di dje distancia ei, no tin nada ku mi por hasi si saka e pistol. Ta si e yega serka, anto e ora mi por hasi algo. Dus, importante ta, lokual mi ta siña tambe den self defense, ta na prome lugar ignorá, komuniká, despues na final si no tin otro opshon, desmantelá. Si bo traha riba e komunikashon, bo ta skapa di hopi kos. Anto e Pero komunikashon. duna nos un ehèmpel di e komunikashon. Ok, e komunikashon por ehèmpel ta simplemente back down. Ku palabra, ku bo body language Entonces bo ta ta mustra. kobarde? Eksaktamente. Mihó mi ta kobarde ku mi pèrdè mi bida òf mi bai será. Ok. Bo komprendé? Dikon mi ta bisa esaki? Pasobra kobardia, por ehèmpel, si nan si nan ta papia palabra malu, palabra bulgar, Mi no tin nada di prueba. Nan manda bo un grandi. Bo mester esei ta irita hopi hende, no? Sí, anto esei ta bisa hopi di bo. Ok. Ainda bo no a yega na e nivel kaminda bo tin e dominio propio. Ken abo ta ku bo palabranan ta saka mi fo'i balansa, pone mi hasi algu ya ku despues nos tin ku bai korte, anto nos tin ku bai wak kiko e testigunan ta bisa. Nos tin ku bai wak si tin kamera. Esei mester ta e laatste opshon ora no tin opshon, sea ta arma wòrdu saká, m'a wòrdu choká, kuchú a wòrdu saká riba mi, nan ta biniendo riba mi, m'a duna tur e señalnan, promé m'a ignorá, ignorá no a yuda, m'a komuniká, mi no ke problema, m'a saka mi mannan, protehá mi zona personal, no drent'é. Na e momento ku bo drent'é, anto tur bo body language ta duna mi señal ku mi bida ta na peliger, mi ta aktua. Ok. Awor, nos sa ku den augustus segun mi ba duna un tayer na na muchanan. Nos ta den siman di stop bullying i esei netamente tambe tabata e tayer ku bo a duna. Dikon nos ta konsentrá mas riba mucha? Pasobra e problematika di di pèsmentu, peer pressure, un ta na mucha chikitu so bo ta hañ'é. Korekto. Mi ta focus riba tur hende, tur edat. Pero un di e promé eventonan tabata Stop Bullying ku tabata gericht riba mucha. E tabata nèt un siman promé ku skol a kuminsá. Dus e tabata algu pa boost nan op i tambe introdusí nan na e arte di self defense. Tabata hopi eksitoso mi mester bisa. Mayornan tambe a wòrdu invitá pa bini pa nan wak kiko e yu ta train. Dos, pa nan tambe por train ku e mucha. E hasi mucha bai skol hasi un kohe bon bista ku ta kina el a siñ'é. Pasobra lokual ku el a siña ta simplemente lokual ku ami gusta yama eskapate. Mende si bo si nan choka bo, nan tene bo, bo sa kon pa sali, desmantelá, anto buska yudansa avansá. Mi no por siña e mucha bringa si mi duna nan stop bullying pa skol, pasobra mi bai nèt kontrali ku reglanan di skol. Pero si ta importante pa mi siñ'é defendé su mes, pasobra nèt tras di un lokal e por wòrdu choká. Anto den ocho sekondo, si e no sali, e ta bai leu. Si e sigui wòrdu tená, tené, e por asta pèrdè su bida. Dus mi tin ku siñ'é algu den e promé fase ei, ku e sa kon pa bres kibra e lòk ei, anto buska e yudansa avansá. Ok. Awor, na momento ku un hende ta bezig ta wak, nan ta bisa, bo sa mi ta haña e self defense aki hopi interesante, pero ami no sa kon mi ta, kon mi tin ku dominá mi mes. Korekto. Kon bo ta train esaki pasobra mi ta kere sigur e ta un problematica cu nos tin den nos riba nos islanan. Como como un un. Un trenador di boxeo y di self defense mi ta mi ta hopi real cu hende cu ta bisa cu nan por domina nan mes. Pasobra bo a sla ainda. Ok. Dom no mi no por domina mi mes ta un orguyo. Mi ta mira e tur biaha nan ta bini ami no por domina mi mes manera mi a sla mi tambe ta buta bek. Bo bira reckless bo ta haya mas sla. Pasobra si bo contrincante si ta bringa cu strategia y si ta wak e koki manera un wegi schaak bo ta den problema. P'esei mi a bisa den kuminsamentu, e gainan tòf ku ta pèrdè kabes, nan no nan no ta fit mes den arte marsial. Nan ta frakasá. Pero ki ta pasa, lokual si por pasa, bo por kibra e orguyo ei, ku na dado momento mi tin ku siña dominá mi mes, paso mi ta mira ku e pèrdè di kòntròl, ku mi ta kere ku mi ta bira Hulk ei no ta yuda mi, e ta pone mi frakasá òf haña mas sla ku ta innesesariamente. Ke men si mi tin mi dominio propio, Anto hasta den momento di bringa mi por keda pensa, mi por actua, mi por pone mi technieknan den practica, mi tin e chance di exito mas grandi. Por dura nos un, mi sa mi por imagina mi cu e e oefeningnan, e ehercicionan cu bo ta duna ta ok durante di e les, pero ta algo cu bo tin cu practica tur dia durante bo bida pa e por bira parti di bo. Korekto. Awor un ehersisio ku lo bo duna pa bo siña dominá bo mes, kiko lo ta? Ok. Konta te dies? Ah, no, mi no kere den konta te dies, Ok. pero lokual si mi ta hasi ta e e halamentu di rosea korekto, manera bo ta hala rosea ora bo nase. Ok. Ora bo nase, ku bo wak e baby drumí, bo no ta lant'é for e soño dikon, pasobra bo ta wak su barika ta subi lanta. Mi sa ki ta pasa ku nos ora nos krese, nos ta kuminsá hala rosea di pechu, ku ta pone nos hiperventilá, nos no por deal ku strès, nos no por deal ku tenshon, nos no por deal ku rabia. Na e momento ku nos ta hala rosea usando nos barika i no nos pechu, nos ta neutralisá nos mes bèk. Nos tin ku wak manera un temperatura, un termometer. Ora bo rabia, bo ta subi. Ya, bo ta rabia, bo ta kushi, bo ta subi. E rosea di bo barika, bo ta. Bo ta respirá di bo nanishi, pusha bo barika afó, yena bo pulmon, supla trankil fo'i bo boka, manda bo barika bèk aden, e ta ground bo bèk. Ya, bo tin sufisiente zuurstof, bo ta neutralisá zuurstof na bo selebre, bo por pensa mion, bo por pensa riba e konsekuensianan tambe na e momento ei mas mion. Esei ta un di e promé trainingnan ku mi ta duna den self defense pa nos siña neutralisá nos mes. E ta yuda ku eksamen. E ta yuda ora i pasa rijbewijs. Sí. Un gesprek interesante. E ta yuda ora bo ta pará dilanti di pastor bai kasa pa bo kai flou. E ta yuda ku diferente puntonan. Ja. I e ta yuda ora di self defense. So den self defense ora nos ta train nos konosé otro. Tur hende ta hari ken a kai pero den bèrdat ora nan koe bo tene riba kaya koe bo choka e no ta un training. No. Dus un kos ku ta bin aserka ku no t'ei den training ta e tenshon. This is the real thing. Anto bo mester por control'é cu bo rosea. Ok. Awor e personanan cu ta pasa e e trayecto cerca bo, nan ta haña un test semi-real of e ta e Sí, e ta. tecnicanan anto? No, nan ta haña e tec, nan ta, e bouw op ta, nan ta siña prome e parti di halamentu di rosea, nan ta siña protehá nan zona personal, nan ta siña ta konsiente di nan ambiente. Dus por ehèmpel ora mi yega, mi ta wak rònt ken ta aki den nan, kon e sfeer ta aki ta aki nan, kon kon mi ta sinti mi mes. Tur esakinan ta partinan hopi importante pa bo train ku tambe ta hor bei na prevení un problema. Ya, so si mi por sali promé ku e problema kuminsá, ta bon pa mi. Bo evit'é. Ya, dus esei ta e partinan di ku nos ta bou op tiki tiki. Despues bo ta train e tèknik, djis pa bo kapta e tèknik, nos ta ripitié pa bo komprondé ABC kon e tèknik ta, i despues, lokual hopi trainador ta faya, nan no ta pone tenshon den e training. Bo tin ku pone e tenshon den e training hasié mas real realístiko. E parti di self defense ta nos no bai 100% real, si no nos tin ku yama ambulans. Pero nos por pone e tenshon si pa bo train ku ey, no ta djis ten'é, bir'é, no, ten'é anto e move. E ta tambe ta purba e bringa bèk. Anto hasi bo tèknik. Hasi bo tèknik A, B, C, D manera bo e bo ora di train. Anto, keda ripitié pa asina e bira bo bo segundo naturalesa. Pasobra ora e situashon mes presentá, bo no bai para pensa kiko bo a hasi. E ta gewoon happen. Pasobra bo a train asina tantu, bo spiernan ta keda kòrd'é. Ok. Ku hasta na soño nan por lantá bo anto. Hasta na soño nan por lantá bo, nan por yega tene bo, bo sa kaba, pasobra bo a hasi asina tantu. Ok. Awor, kiko ta un hende su zona personal? So mi a tende bo bisa un par di bia. Su zona personal ta na e momento ku e ta rondó di bo, e ta bo frekuensia, e ta bo vibrashon. Na e momento ku hende yega muchu serka di bo, bo kurpa mes ta bisa bo, ey, mi ta sinti mi inkonfortabel. Anto bo no mester neglishá e sintimentu ei? Bo no mester neglishá. Anto hopi bia nos no ta siña hende e parti aki. Bo tin den bo kurpa, bo tin dos mente. Bo tin un mente pa pensa, razoná, analisá. Anto den bo gut, den bo stoma, bo tin esun pa bo sinti. Nan ta siña nos, nan ta siña nos den sentido aki, nan siña nos solamente sinti ku bo kueru, mira ku bo wowo, bo papia, skucha, hole, etcetera. Pero bo tin un sentido mas, anto esei ta esun kuminda bo ta sinti den bo stoma, ku ey, e ta bira trubel, tin algu no ta bon, òf si mi ta enamorá, e vlindernan ta den mi kabes, den mi stoma. Ya, dus akinan e parti aki e ta e ta e mesun. Produkto ku bo selebra traha di dje, e partinan den bo tripanan aki tambe ta traha di e mesun forma. Bo tin ku sinti no solamente ku bo kueru, pero ku bo ku bo stoma. Anto ora bo train esaki, nos ta train esaki tambe, bo ta train pa bo por sinti na e nivel ei, pa bo aktiv'é i pa bo ta konsiente di dje, pasobra e tambe por skapa bo. Tin momentonan ku mi a yega sali, nos ta den un fiesta òf den un happening, anto nada no a pasa, pero bo ta sinti ku. Algo no ta bon. E atmosfera no ta bon. Sí, e ta pisá. Algo no ta bon. Mi no mester tei kinan. Sali bai mi ainda mi ta tende ta den bringamento di den. Ok. Dus. Pero ta algo ku bo tin ku sigui praktiká yori? Ta algo ku bo tin, tur kos bo tin ku keda praktiká. Tur kos bo tin ku keda praktiká. Self defense ta fásil, pero no ta dje fásil ei tampoko ku bo yega un lès anto bo sa tur kos. No, bo tin ku praktik'é. Pasobra e mester bira bo segundo naturalesa. Ya, pasobra meskos ku bokseo tambe bo ta praktiká asina tantu ku ora mi ta den ring, mi no por bai para pensa kua kombinashon mi ta tira, kon mi tin kana atrobe. No, e ta gewoon, e ta gewoon un un tono. Mi ta gewoon bailando, mi ta gewoon flow. Ya, kaminda mi mira e oportunidat, e kombinashon ta sali pasobra di tur ángulo, m'a train asina tantu kaba Ku mi no tin ku bai usa mi mente dje tantu ei. Ok. Awor, kon un persona ta prepará su mes mas mihó riba self defense? Dikon e pregunta? Pasobra na komienso nos a pasa un video di Mister Ken ku a siña un tiki kómiko, pero ku ta siña nos téknikanan pa ora un persona aserká bo ku un pistol. Awor bo tin diferente opheto ku un persona por aserká bo kuné. Ta e mesun tèkniknan bo ta usa òf e ta diferensiá depende kiko e opheto ta? Bon, den mi trainingnan nos ta kuminsá ku un fundeshi. A manera bo ta pone e promé blòkinan, dor riba e blòkinan ei bo ta sigui bou òp. Bo tin ku kuminsá ku e fundeshi, bo no por kuminsá ku dak. Bo no por sali bai un self defense training anto bo kuminsá ku arma. Bo tin ku kuminsá ku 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 tur lokual ku bo a menshoná awor, e parti e parti sigólogo. I bo tambe bo tin ku train e parti di sin arma. Ke men kon mi ta move, kon mi ta tene un persona, konosé e persona biológikamente. Esei tambe ta un les ku mi ta duna den e parti di self defense, pasobra si mi komprondé ku na tur bo jointsnan mi por manipulá, no ta importá mi ki koló bo ta, kon grandi bo ta, si mi sa unda un hende su pressure pointsnan ta, si mi sa unda tin ku dal ku ta hopi delikado òf unda mi por rip twist ku ta hopi delikado, no ta importá mi si bo tin dread, si bo tin kupa grandi, si bo tin una tattoo. Si mi komprondé e parti delikadonan di e kurpa biológikamente, anto djeinan eri mi por mi por kapta e tèkniknan mas lihe, mi por flow den nan mas lihe, mi ta mas sigur den nan. Ya, anto pa e parti di arma por ehèmpel, e parti di arma ta ta mará simplemente na ki tèknik kon bo ta wòrdu siñá i kuantu bo ta wòrdu siñá, kuantu tèknik di kuantu ángulo bo ta wòrdu siñá. Ya, e skopet por ehempel, ya, no bai duna les awor aki, pero e persona su man ta riba e trigger. Kiko ta importante? Wak pa bo no ta dilanti loop. Ya, wak pa no bo ta dilanti loop. Anto e dede ei dena, mi tene, si mi tene e loop, mi logra tene e loop, mi por twist kibra e dede den tur manera, pasobra e ta, e ta kibra sali, pasobra e ta pega. Ya, anto mi por klap e man. Ke mi tin diferente kos ku bo ta siña, pero ami semper mi ta bisa, no ta importá kiko mi tin di train, e ta e delaster, delaster opshon, sigur ku arma. Si nan bin atraká mi, anto ta materialnan ke, mi ta gewoon duna nan e material. Maske bo bo tin self defense. Maske mi tin self defense, pasobra ainda mi no ta haña ku mi tin pone mi bira na peliger. Awor si ta un problema, ku nan a bin spesifikamente pa ami i nan a hasi e fout di yega serka, anto e ora si nos ta nos ta. Nos tin ku bai riba Nos tin ku bai self-defense. guera, nos tin ku bai self-defense. Awor aki nos sa ku nos tin un lockdown leve, pues e tipo di aktividatnan ki no por kontinuá, te nos no sa ki gezaghebber lo bisa awe tardi, pero pa personanan ku ke mas informashon ku unda nan por yama, nan mi bisa Nan puntra por yama asina. riba Facebook i Instagram riba Wolfpack Self Defense. Nan por yena Wolfpack Self Defense riba Facebook. Nan ta haña e page, nan ta nan por drenta den kontakto ku nos, nan por wak e videonan, eventonan ku nos tabata tin. Si nan no ta riba Facebook, nan por bai riba Instagram tambe, Wolfpack slash abou self defense. Nan ta drenta den kontakto ku nos, mesun kos haña informashon. Number di telefon ta pone riba nan tambe ku nan por drenta den kontakto. Te ku na e momentonan aki mi no ta dunando les tradishonal di kada siman bo por bin train, pero ya mirando kon corona tambe ta drai, pero lokual si ku mi ta bezig ta duna ta lesnan privá. Lesnan privá si mi ta duna, awor ki mes mi tin un par ta duna di tres, kuater hende, asina mi ta drai tòg, bo sa tòg bo ta bo ta drai hasiendo algu tòg te kaminda ku por. Nos mes ta mira kon situashon ta bai. Ok. Awor bo konseho pa kada un persona ku ta wak ku ke bai kuminsá hasi e self defense òf ku ta bisa, Ai koe ta koe kens. Esei mi kere para na dje, keda na dje tambe. E self defense den nos komunidat ainda ta un tabú, paso ainda nos hopi hende ta naïf. Ya, nos ta bibando den un pueblo ku no ta. Nos den e kultura aki nos no ta pone e mancha preto na ifo mesora, pero nan ta pasa si. I mi ta komprendé nos ta un un lugá turístiko, nos no ke pone Daña e imágen. daña, hende a wòrdu atraká, hende a wòrdu rape, pero nos no mester ta naïf ke konan aki no ta pasa. I nos no mester ta dje naïf tampoko pa kere ku e lo no pasa ku nos. Nos ta spera ku nunka nos lo haña nos den un situashon asina. Pero manera un orkan ta bin, bo ta prepará, tòg? Bo ta tei bo bentananan, bo ta prevení, bo ta hasi algu. Self defense ta asina tambe pa e parti di peliger. Ami ta biba rònt di kuater pilar, stima, kria, guia, protehá. I e tin kuminsá na bo mes. Ya, bo no ta hasié pa bo so, bo ta hasié pa e otro tambe. E parti protekshon, abo ta e promé persona responsabel pa protehá bo mes. E no ta polis. Polis no ta no ta no ta bringa krimen na promé instante, nan ta reagé riba e krimen, despues nan ta kuminsá bring'é. Ta ora nan ora ta den bo outo kaba, bo bentá i bou nan te ora i nan a yega. Nan tin pa lei shete pa ocho minüt pa yega. Bo por pèrdè bo bida den sekònde. Ya, ta mesun kos ku e parti di di prevení kandela. Nos sa ku tin bombero, pero tòg den bo lugá bo tin brandblusser, bo tin un plan kon pa evakuá. E mesun kos tambe ku e parti di peliger di bida. Nos mester por defendé nos mes, meskos ku tur kreatura, tur kreashon di Dios, na dado momento nan ta defendé nan mes. Di un manera òf Di otro. un manera òf otro, òf nan ta purba defendé nan mes. Anto nos komo hende tambe no por pone na promé lugá nos safety den man di algu otro. E ta nos responsabilidat na promé lugá. Pasobra algu por pasa ku bo no por kohe telefon yama na e momento ei. Anto ki bo ta hasi ora? Pero bo tin bo mes i bo dos mannan ku bo por defendé bo kurpa. William, masha masha danki. Enton nos ta keda pendiente pa ora bo tin bo aktividatnan bèk ku nos por kompartí esaki tambe ku nos públiko di awe. Korekto. Danki Sirmi. Pues ya bo sa, bo por subi nan Facebook page òf tambe nan Instagram page, Wolfpack Self Defense, si bo ke mas informashon, paso bo responsabilidat pa defendé bo mes ta di bo. Nos ta bai pa un pausa, ora nos ta bèk, awe ta kontinuá. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Danki pa yama Maduren Curiels Bank. Ku Zuli, kon mi por yuda? Juffrouw, m'a komprondé ku MCB no ta prent ni post resumen di kuenta mas. Korekto, señora. MCB ta stòp di prent i post resumen di kuenta di spar i kuenta koriente personal i nan lo ta disponibel online. Ta kon mi ta hasi kontrolá mi kuenta? No preokupá. Señora ta hasi uso di nos servisio di MCB Online Banking kaba? Online banking? Ai no, juffrouw, ni online ni on strip. Ku MCB Online Banking, señora por hasi transakshon bankario, chèk saldo i wak resúmen di kuenta. Resúmen di kuenta online ta presis meskos ku e vershon di papel i ta yuda kontribuí tambe na nos medio ambiente. Ok juffrouw, masha danki pa e yudansa i pasenshi. Pa mas informashon tokante resúmen di kuenta online, tuma kontakto ku nos. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pues, great ku bo ta sigui ku nos den awe riba e djamarsa aki 29 di sèptèmber 2020 i awor nos ke kompartí ku bo par di notisia hopi relevante ku a tuma lugá den e lastu dianan, entre otro ku djasabra último dia 26 di sèptèmber MCB a registrá su promé kaso positivo, esaki a tuma lugá òf ta un empleado di e Hato Smart Branch. Pues pa e motibu aki e branch aki ta será te un próksimo aviso. E kolega no tabatin kontakto direkto ku kliente i último dia na trabou tabata djaluna 21 di sèptèmber 2020. Gerensia di Madoor en Curiels Bank ta informá ku e medidanan di limpiesa i desinfektashon profundo, este deep cleaning, a wòrdu apliká kaba. Pero komo prekoushon adishonal a tuma e desishon pa sera Hato Smart Branch te próksimo aviso. Nos servisio na Playa Branch lo sigui manera kustumber ku un ahuste temporal di orario ku ta entre ocho or pa un or di mèrdia. Nos ta pidi komprenshon pa e tardansa ku e situashon aki lo trese kuné na sierto servisio. Pa evitá ku e pandemia aki ta sigui plama, ta importante pa mantené e reglanan stipulá di higiena i salubridat, distansiamentu sosial i uso di tapaboka. Pa evitá aglomerashon na nos branchnan, nos ta pidi nos klientenan pa hasi uso mas tantu posibel di nos servisionan digital i self-service manera online banking, tarheta di bankomátiko, bankomátiko slash ATM pa lanta i depositá plaka i nos servisio di 24 shete deposit. Bon, esei ta e kaso positivo na MCB, meskos tambe na skol Papa Cornes tambe un mucha den klas di 8B di Jefrouw Decca a tèst positivo pa Covid 19. Aki ta sigui un komunikado di Jefrouw Karin Tilman, direktor di Kolegio Cristo Bon Wardador, dirigí na mayornan di grupo 8B. Kralendijk 28 sèptèmber 2020. Pa medio di e a karta aki nos ta partisipá na mayornan ku awe meinta nos haña notifikashon ku tin un alumno den grupo 8B serka jufrou Decca a tèst positivo pa covid 19. Pa motibu aki nos ta manda tur mucha kas awe djaluna 28 pa evitá ku e kontagio ta ekspandé. E alumnonan lo keda dos dia kas. Awe djaluna 28 i djamars 29 di sèptèmber 2020. Skol lo sòru pa desinfektá lokal rigorosamente. Nos ta urgi mayornan pa bin buska yu na skol awe meinta mas pronto ku ta posibel. Nos ta pidi mayornan pa vigilá e salú di e yu. Si e yu tin un di e siguiente síntomanan, esta dolor di karganta, tosamentu ferkout, pèrdida di smak, benout, nanishi ta kore, Keintura i dolor di kabes, nos ta pidi pa por fabor laga e yu bai tèst. Si e yu a tèst negativo, lag'é dos pa tres dia na kas pa siguransa. Nos ta spera di a informá mayor sufisientemente, atentamente Jefrou Karin Tilman, direktor di Kolegio Kristu Bon Wardador. Bon, e kaso aki ta di Cristo Bon Wardador, Papa Cornes tambe tin un kaso positivo si. E alumnonan di SGB VMBO for di ayera djaluna 28 di sèptèmber te ku djabièrnè 2 di òktober nan ta bai haña lès riba distansia. Esaki ta paso tin algun dosentenan den kuarentena preventivo i pa evitá ku retraso riba nan lèsnan. Pues tur alumno di SGB VMBO ta haña lès riba distansia. P'esei no ta posibel pa e dosentenan aki pa ta físikamente na skol durante e periodo aki. E riesgo pa kontagiá pa alumnonan ta chikitu, p'esei karentena no ta konta pa e alumnonan. Mas tantu posibel e lèsnan lo kontinuá riba distansia segun e rooster di kustumber. VMBO na SGB a prepará su mes bon pa fasilitá enseñansa riba distansia. E skol ta provee e medionan elektróniko nesesario pa e alumnonan por partisipá na e lèsnan riba distansia i e dosentenan ta prepará pa duna lès for di kas. A provee alumnonan di klas un te ku tres ku medionan elektróniko pa asistí na e lèsnan for di nan mes kas. Alumnonan di klas kuater ku ainda no ta disponé di e medionan nesesario por pasa buska esakinan na kuminsamentu di e siman aki na skol. Departamento di Salú Públiko i skol lo sigui tene kontakto estrechamente ku otro durante e simannan binidero pa por sigui monitorá e situashon adekuadamente. Pues tin dos dosente tambe a tèst positivo na SGB. Pues aki e siman aki alumnonan di SGB VMBO ta haña estudio riba distansia. Esaki ta nos informashonnan ku nos kier a kompartí ku bo awe. Tambe nos kier a nos kier a desea tur persona ku ta malu un pronto rekuperashon. Abo ku ta di fiesta awe, happy birthday, gosa di bo dia, pasa un dushi dia i mañan nos tin un programa sumamente interesante prepará atrobe. Nos invitado ta Onnie Emerenciana i nos ta bai kòmbersá riba Plantashon. Den e momento aki no tin nada mas mihó ke esei, so nos mes tin ku bai kuminsá kultivá nos kuminda den otro kosta. Pues mañan nos ta ya troba di un programa interesante. Nos ta topa mañan. Pasa un felis dia, bai poko poko, kuida bo kurpa, kuida bo mes pa asina bo por kuida otro i kòrda semper ke tempu ku bo tin ta pa awe.